Mandi a ducj, jo soi Christian. Jo soi Francesca. E cheste e je une gnove pontade di Extreme TV, une trasmission che a va a la ricerche dai sport plui incredibii, plui bulos e plui selvadis de nestre regjon. Vuê o nin a fâ un svualt cul paramotôr, cu lis associazions Gruppo Volo Nido delle Streghe e Fly Team Paularo. I si cjatìn ta la Val d'Incjaroi, precisamentri a Paulâr, e devôr di nô o podìn jodi devôr dai nûi il Mont Sernio, un dai monts plui biei de Cjargne. O sin ca par svualâ e fevelâ cun Chiara, Gianluca, Endo e Thierry. Vuê sin a Paulâr cun Chiara dal Gruppo Volo Nido delle Streghe e Fly Team Paularo. Chiara, continus un pôc di chest puest. E duncje, achì sin sul campo volo che nus è stât assegnât, e sichè nô o decolìn prevalentementri da chest puest achì, che si cjate a Paulâr, in Cjargne, intune valade incantevule che e je la Val d'Incjaroi. La tiera che sot i pîts, i vecjos e i lôr confins, e dopo a mangjâ radic da banda da las radîs, di conca a murin i vîs. Paesan, chesta musica e viva e no tira i scarpes e nencje i cjalcins. O savìn che cheste zone e je une zone dulà che la tradizion dal svual e je une vore impuartante. Cuâl esie la storie dal svual e di chistu puest? Disìn, la storie dal svual achì e à origins in metât dai agns 70, dopo il teremot a àn cominciât i prins a svualâ cun mieçs avonde empirics, disìn, parcè che no conossevin tant las tecniches, a vevin jodût su rivistes e si son autocostruîts i mieçs. E a àn provât e plan planin al à tacât a cressi cheste robe achì. I cjargnei, par dî, a son i prins che a son lâts sul Kilimangiaro, a son partîts e si son butâts jù dal Kilimangiaro, a stin cjacarant tal 78. E jo o ai tacât tal 78 a svualâ, o ai svualât tancj agns cul deltaplano chi, sì, al è biel, dopo cumò o ai scuviert chest gnûf mieç, il paramotôr, ce che o vês filmât cumò, che mi à, disìn, afassinât, eco. A vin ancje la radio par podê cjacarâ in caso di problemis. I ai capît, tu âs capît? No covente tornâ a dî paroles, scatto foto, la Carnia non dice cheese. È una lingua in cui sorridere è un verbo. Cuant che si svuale intal svual libar, di tegnî cont la ponte dal nâs, gli zigomi e le orecchie, e in base a cemût che ti cjarece la muse e l'arie, tu rives adore a capî la direzion e tu viers la vele fronte vento. Quindi i decoi a àn di jessi simpri fats cu l'arie che ti rive e ti cjarece la muse, disìn in maniere romantiche cussì. Bisugne un tic assemblâlu, no? Quindi a son chescj tocs achì di montâ, intal zîr di pôcs minûts si rive adore a vêlu montât. Cun chest mieç che al è suficientementri pratic, veloç, sie par montâlu, no, costruîlu e lâ in svual, sie par, al è ancje facil svualâlu, jo disarès a chiunque vierzi e provâ, almancul cuntun dopli, e dopo, se al plâs, tacâ la scuele, parcè che al è necessari vê cualchidun che ti insegni il lengaç da nature e cimentâsi, parcè che al dà verementri tante sodisfazion a livel uman, a livel di sodisfazion personâl, ma ancje a livel di convivialitât cu la int. Tu âs cheste sensazion di libertât, tu rives adore a pensâ a robes tôs personâls, ancje intimes, o se no, magari semplicementri tu apreçes la bielece da nature, dal creato. Al è cetant biel, emozionant, podê svualâ e rivâ adore, soredut a jessi in armonie cun se stes, cul mieç e cu la nature ti dà une gratificazion uniche. Fradi, ti conti cemût che a va, dulà che la sbausia son veretât, e i ai simpri premura di scjampâ, ma i cjati timp par na bira cul paisan. Se chest mont al è dut na bausia, simpri tardi e premura di lâ via, i sudi sanc, sudôr e poesia. Alore, jo i sai che i vês fat un libri incredibil, magnific, apont su lis fotos di dute la Cjargne. Cemût vêso fat a elaborâ chest libri? Alore, chest libri si sin rivâts adore a fâlu graciis aes capacitâts di chest mieç. Svualant cence vint, che al podarès costituî i sotoventi, i rotori, cjapant i ostacui, ma svualant cuant che propit no 'nd è arie, si sin rivâts adore a decolâ e a lâ a fotografâ ancje puescj là che cul svual libar no si rivarès adore a lâ. E sichè, passant da une valade a di chê ate, i cjalìn dute la Cjargne da chest particolâr pont di viste che al è il svual, il svual che al è emozionant, e je une robe bielissime. Cuant che tu provis a lâ in svual, verementri tu tachis a cjalâ il cîl e tu âs cheste passion di tornâ a lâ in svual. E je nassude a livel locâl une colaborazion, di ce si tratial? Sì, la colaborazion e je cu la Protezion Civîl. E lôr si son rindûts cont das potenzialitâts di chest mieç e dai pilotas e a nus àn domandât, ma sin inmò in fase sperimentâl, embrionâl, insome, di tegni sot control il teritori. Lôr cu las radios a nus podin direzi, e je il sinti a rastrel o comunque svualant su teritori particolârs, a viodi se and è franes intun toc di une mont o alc ati. Il svual, il nestri sport, al è biel, ma al è biel ancje a livel no nome emotîf e singul dal singul pilota, ma al è biel e al aricjìs ancje la coletivitât. Il discors da l'autonomie al dipent un tic dal pês dal pilota, se al fâs cambios di livei, alt, al bas, si sbasse, no? E se al à invezit un percors lineâr e nol cambie di cuote, nol fâs tantis zîrs particolârs par jessi cussì, insome. Sì, si sparagne. Sì, si sparagne, tu rivis adore a fâ cirche intune ore tu consumis 2 litros, 2 litros e mieç. Sì, cuindi sì, sì. sì. Po dopo dipent se un al è ingombrante par l'atrito, no, di forma. Jo o sei mingherline, pesi pôc, se i rivi i sfruti las termiches o la dinamiche. La dinamiche al è il vint, no, che al cjape il costone e fintant che al è vint tu svualis dentri in chê arie di chest costone, là che l'aria no rive adore a zirâ a mont, chest chi al è svual in dinamiche, tu stâs dentri fintant che e je arie e l'arie ti ten sù. Come che a sciame vie, che si sbasse jù l'arie, cussì tu cambiis.